Hello, tutu chun breaking news khat ga phong inge katin na. Chu breaking news ka phon diu chu hile, tuni chun Kangchup langa Ukeng ni hon, eiho lou kon ho ti taute, lou bol ho chu blank fire aga bol khum uvin, chuban le alou bu nasan jong ahin halpeh uvin na, Ukeng ni ho, thingnoi mi ho hin, hiche hi ipi dinga ahal u ham ti uva le, amaho hin eiho pahcha lei bol jeh a hi ilou u eihung halpeh ahiuvin na. Milong te hi achat val mong mong tauvin, iga geltoh chet a vang kinoisena vang hi asang mong mong ten hinla, hiche chungchang thu a hi ipi sei ding ham jong kahepoi, ahijongle ka ponatna jal a chu tuni hi kahin sei got hin tin, miten einoise dan dan, miten eimusit dan dan hitabang hiuvin. Kuki te thil ipi kibol jongle ei jong eikap ngam pouvin tin, imacha eibol ngam pouvin te tina thi tuni thilsoh langa ho eihin bol pan u hitauvin na. Ol ol a amaho eihin bol pan. Tua hi ilou mun, ilou in hung halpeh in jote, imi isa hung that uvin tin, ilou in mun hin halpeh kit uvin tabang hung, masang diu ivet uva le vang chu lungdon um tho hitan na. Iga geltoh chet a le vang chu Meitei gal um jeh a hung icha ngam lou hi, ajeh chu gal ni jeng kinei dom lou hi, kei gel dan hi. Gal ni lou dom a kap chop ding. Ithiu le thi soh kei ding, hin le hin soh kei ding. Khatvei hile kibol ek ding le kati hitan na. Hinla keima thil sei jeh a, keima lunghan jeh a hilou le, keima ponat jeh a chu ibol ding hi dih apoi na hijongle, thu umdan chu kasei ahin. Laiya ilou, amahon abol lou dan, amaho hi apha dan dan uva kigel u hi, eiho hi pahcha lei bol a, eiho eingoh jing ahiuva, amaho abol jong um tho, ahivanga amaho lang ho sei jong sei pha pol, eiho, amaho abol bang hin, eihon amaho lou ho gahalpeh u ti, in mun ho gahalpeh le, ani lha lha a hi ahung kon uva, mi ijat te eitha diu ham, mi ijat te eivoh diu ham, kihelou hi na. Miten ipi dinga einoise u ham ti nahon nang ne soh kei diu hitan. Eiho mi noise thei mong mong hiuvin na, ajeh chu sung le sung kikah hung hi, eiho hung hi kitoh louna neo neo tampi mi hin, isung thu ahilou le, insung thu ahet soh kei jeng hitan. Amaho tabang hin kibol jongle, imacha bol ngam pouvin te, amaho kikah jong hitabang a hi kitomo ahiuvin, amaho le amaho hitabang a hi um jing hiuvin. Ati jeh a mi, amahon hoitah cha isung thu ahet jeh a hi, eiho hi eikhoi ngam u hiuvin na. Eiho, amaho iti ti ham, tabang hin gakhoi leu hen, kajua kasei tan na. Apet pet na hi, vutvai kitung leuva hi hin bol mai thei uvin hinla eiho itabang din, itabang hin bol diu vem, ahilou le itabang reply hin nei diu vem, ahilou le ipi hin bol neng vang ken vang kasei thei pon hijongle, amahon einoisena vang akilang mong mong tah in na, chuban le lai ipi ham, lamkai pa atim thusei jong so hita ngai leu chun, Churachandpur lang hon SA del le vang full support a kapan ding ahin, ahinla Kangpokpi ahilou le ipi ham lang, Moreh lang ho, amaho, Moreh lang ti doh la, khat langa ho, adel uva le vang chu pan jong kapanpi lou diu ahi, ajeh chu lang ho keiho gam ahin, keiho gam ahi tia hi asei ngam nalai hi na che ati mong hin. Ama hin apu pa khanga pana amaho chohsa, agam chohsa, agam semsa, abahsa jeng uvin, amaho Pathen dan a jong kigel, Meitei toh Milong hi thengten seina tahsan thei vang hipouvin na, Meitei toh Milong hi akibang chet hiuvin, amani hi Satan lah a jong, Satan ki 40, ki 50 nei te ho hiuvin, Naga ho toh Meitei ho, amaho hi khovel hin bei jong leu kei vang pupu na lou ding hin na. Amaho jeh a hi gam, eiho hi tua hi ipi hung ti diu, imasang ipi hung ti ding ham, ahilou tunia thusoh chu ipi hung soh ding ham ti koimacha thil hi akium talou. Chi sanga kho hung kho jo mai thei ahilou le, chi sanga hi kho hung kho lou jo mai thei hin. Imasang diu sei thei poi, hita pon hijongle, chi video kasem lona pen chu imacha dang hipon. Tua hi eiho hi hoitah cha imi lam jouse hen lang, neh le chah hen lang, imi lam jouse hoitah ikigontup ngai tan chi, hoitah hi kisah khol ngai tan, miten eibol dan u hi adih thei tapon, thu le la ho ahoi thei tapon, nahon jong nehsoh kei ding ahitan. Hichun i umna chet u kiging jing sah u tiuvin, chuban le pangkhom jing u tiuvin, kithukop jing u tiuvin. Ipankhom lou tengle ima jouse hi kichai hi jengin, hichun video ho, video kasem teng jong kasei jingin, ipankhom u hi athupi pen hi na, ipankhom thei lou le mite ve musit kichang jing jing ding, tua hi mite musit jal a hitobang a hi ibol hi ti chu, nahon jong nahetsoh kei diu hitan. Video hi seisao behseh pong katin, mua, tu chunga la, Kakchup langa keng naten ilou mun u eihalpi jeh uva chu ken jong neokhat beh kalunggel kangaidan khat isei ahin, hijeh chun ala kasei khel um a le Pathen minin kingaidam u tiuvin. Tunia video kabol doh thei chu chan chu tante, phat dang kit dan le video na kimuto khom taute. Ahijongle tunia dingin hichan in chai tang kit in, nabonun nadamsel tauvin o guys.